Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. नोंथांमोनखौ आंनि चेनेलाव फिन खेबसेबाव बरायहरनाय थाबाय। दिनैहाय आङो मा खालामगोन आं बेखौनो देखायलांनो सानदोंमोन। नोंथांमोना मोजां मोनोबाथाय नायलांबानो जाबाय। नों मा होनो? दे बिदिब्ला नायलांदो। नै आङो न'आवबो लिरनानै लाबाय आरोना। Nangdumul. Dia kau ni mana ni muntah ro? Nangduli mense. Sarba. Kara tu jauh. Kami. Nasar ba? Agen ba? Nan pe ke ja? Lagi boleh macam mana lagi waktu. Betul nak pakai. Mantap. Hai dulu. No, Nak nak dia na? Oli. Garo. Lah, kau tu betul mana tu? Garo Nabw. Yang ni sudah. Sama tahu lo. Kabel naikफोरखौ ओमफ्राय गाबोन जा हायो देखायसिगोन आङो ओमफ्राय दा आङो बानलु सुनानै दोननोसै बहा दोनदो बानलुखौलाय बानलुआ Yang saya akan coba kecil. Ada bilahi, boiler. Di mana? Biar lain thằng ja. Boleh lah biar lain thang naidw. Ibu baca lain pun ada. Depan menyak ni. Sunya. Orang kena dulu. Dia. Mana sudah? Hai mana sebelah? Ni sana. Gabwnni itu lwgwfwrni pribadi. Subin oleh kuba. Sebaik. Sang di sekolah ni. Biar mundir ya ada kuba salin ya ada zeng school boleh lah dulu buat fwikha berada boleh Telur macam ni lah. Kau kena ni hay. Kau kena deh. Kita deh. Deh, masalah kimchi deh.
Kuli. Musa nó khi chạy chị. Để Musa. नै इसोरनि महाराजा फैदोंमोन आरोना आबौमोननि ओमफ्राय इखौनो नै देपाया भिडिअ लादोंमोन आरोना बोरैबा नुवाखै मानसिखौनो मोजाङै महाराजा आरोना बिसोरनि नैबेयो नै उत्सबा गाबोनसो आरोना ओमफ्राय दिनैसो फायखाजोबनानै थाबाय गोजाननि नालाय ओमफ्राय दिनै थाफैखाबाय आरोना इसोरो बेयावनो थासिगोन आरोना दे नायलांबाय था जय श्री श्रीमान जय पताका समय गुरु महाराज की नै बेहायनो गासैबो उन्दुजोबगोन आरोना नै बेहाय ओंखाम संगोन आरो